Tŷ Bach Twt, Jill Lewis a Nia Phillips. Ychydig y meddyliais i y byddwn ni fel cyn lywydd yn cyfrannu eto ar gyfer y wawr. O ystyried mor aml y dwedes yn ystod y cyfnod hynny nad oeddwn yn rhy hoff o ysgrifennu. Ond dyma fi eto, a'r tro hwn mae'n dipyn hawsach gan mae sgwrs fach fydd hon rhyngo fi a Nia Phillips perchennog siop Tŷ Bach Twt yng Nghrymych Gogledd Penfro. Mae Nia yn aelod brwd o gangen merched y wawr y mynachlog ddi, yn rhaeg i Jamie ac yn fam i dri o fechgyn sef Ioan, Deio a Morgan. Heb anghofio cwcu'r gath a popi'r cu. Mae hefyd yn chwar fach i fi. Felly, dyma holi ychydig ar Nia a meithi bach twt. Pryd agorodd y siop Nia a beth wnaeth i ti benderfynu dechrau'r busnes? Wel, agores y siop ar y cyntaf o'r Ffennaf 2013. Ond roedd Tŷ Bach Twt yn bodoli ers 2012 a dweud y gwir. Dechreuodd y cyfan pan brynais hen jwg fach mewn siop yng Nghastell Newydd Emlyn. Cynyddodd y diddordeb mewn hen lestri a thyfodd y casgliad ohonynt ymhen ychydig fisoedd. Gyda chasgliad sylweddol felly o hen lestri, benderfynais ddechrau busnes bach o adre yn llogi'r lestri ar gyfer priodasau, partion ac yn y blaen. Prynais gart losin wedyn a'i logi, a buodd hwnnw yn llwyddiant ac yn boblogaidd iawn gan ei fod yn rhywbeth newydd i'r ardal. Yr un flwyddyn daeth y cyfle i ni brynu tŷ yng Nghrymych a siop yng Nghlwm iddo, hen siop Dennis y Bwtsiwr fel yr adnabwyd ef yn yr ardal. Gydag ychydig o berswad ar Jamie'r gŵr sydd yn adeiladwr, y byddai bod yn berchen siop yn gwireddu breiddwyd i mi, cytunwyd i brynu y lle a dyna ni, bant ar cart a throi'r hen siop gigydd yn siop nwyddau a chrefftau Cymreig. Dwi'n cofio ein bod ni fel teulu yn gyffroes iawn bod y chwaer fach yn agor siop, a dwi'n cofio bod y siop fyd hynny'n llawn o nwyddau o bob math, yn lestri, gemwaith, bagiau a hefyd jariau hen ffasiwn o losin. Beth sydd wedi newid, Nia? Wel, mae'r losin wedi mynd a diwllogi llestri a'r cart losin ddim mor boblogaidd ag oedd e'n arfer bod, ond mae'n dal ar gael os oes unrhyw un ei hangen. Er hynny, mae'r siop dal yn brysur a dwi bellach yn gwerthu llawer dros y we a'r cyfryngau cymdeithasol. Mae gen i llawer ehangach o nwyddau nag yr oedd, gan gynnwys mwy o nwyddau wedi eu gwneud gan unigolion neu fusnesau Cymreig. Er enghraifft, canwyllau gwenu o Ben y Bont a'r Ogwr, glistogau a chalonnau bach Lizzie Dixon o Sibenfro, driftwyr designs o Aberystwyth Sweet Williams o Bont a'r Dawe, a llestri Welsh Connection o Sir Fynwy. Dwi'n credu ei bod yn bwysig iawn i hybu busnesau bychain eraill ar y hyd a lled o wlad a chael amrywiaeth da o nwyddau. Dwi'n newydd ddechrau gwerthu crochenwau glosters o Borthmadog hefyd. Dwi hefyd yn gwerthu nifer o falwns ar gyfer penblwyddi ac ati a bellach wedi creu sawl bwa o falwns ar gyfer achlysuron arbennig. Mae'n siŵr bod nifer o aelodau merched y wawr wedi dod ar draws stondi'n Tŷ Bach Twt yn yr Eisteddfod, y sioe amaethyddol a'r ffair eiaf, ac rwyd wedi bod yn gwneud hyn ers sawl blwyddyn bellach. Pa mor bwysig yw i ti fynychu'r gwyliau yma, a phale arall fydd y stondi'n i'w gweld yn ystod y flwyddyn? Wel, dechreuais fynd â stondi'n y gyntaf i'r ffeirau'n adoli cleol tua 2014, ac yn 2018 es i'r sioe frenhinol am y tro cyntaf. Yn dilyn hynny, benderfynais fynd i'r ffair eiaf ac yna i'r Eisteddfod Genedlaethol am y tro cyntaf yn 2022, gan rannu stondin gyda Amanda, perchennog canwyllau gwenu. Dwi hefyd wedi bod yn ddigon ffodus i gael lle ar gyfer stondin yng Ngwyl Tafwyl ers 2018. Mae mynychu'r sioeau, eisteddfodau a gwyliau'n bwysig iawn ac mae'r gwerthiant ynddynt yn arbennig o dda. Mae'n gyfle gwych i dynnu sylw at y siop, cwrdd â gwerthwyr eraill a chyfarfod â chwsmeriaid ffyddlon. Dim chwarae bach beth bynnag yw mynd â stondin i'r lleoliadau yma. Mae'n rhaid cael Jamie wagio ei fan gwaith, ei glynhau, rhoi treilar wrth ei chefn a helpu lwytho a dadlwytho. Ac ar ben hynny, ei gyrru gan nad wyf i'n saff iawn. Fel y gwir sawl un sy'n mynd â'r stondin i'r sioeau ac ati, mae dod fe mewn a fan yn gallu bod yn rhwystyr ar brydiau
ac mae angen tipyn o amynedd. Ond fel dwedais, mae'n bwysig iawn ac yn werth yr ymdrech bob amser. Yr wyf dal yn mynd â stondin allan yn lleol ar hyd o flwyddyn, ond y bennaf adeg yn y dolig. Ti'n sôn am y nadolig ac mae'n wir i ddweud nad wyt ti adre fawr iawn yn ystod yr wythnosau cyn yr oil, gan dy fod am gefnogi cymaint o ffeiriau nadolig a phosibl. Un o ddigwyddiadau pwysicaf y calendar i ni adeg yn nadolig, wrth gwrs, yw'r noson nadoligedd rwyt ti'n ei chynnal y mis Tachwedd. Bryd hynny bydd y siop ar agor yn hwyr yn cynnig gostyngiad a mynd pei a gwyn poeth i bawb. Noson dda a'r teulu o help mowr Nia? ydy mae noson dda ffrysur dros ben a dwi'n ddiolchgar iawn am dy help di Jill a Janet y chwaer fawr sy'n dod i'n ffyddlon ac yn brydlon bob blwyddyn i weini'r mynd peis a'r gwyn. Ond yn anffodus gyda ti, Jill, mor hoff o siarad a Janet yn hoffi bod yn y gegin yng ngofal y gwyn, dwi ddim yn siŵr bod pawb yn cael ei gynnig. Diolch byth am y ffrind Shelley sy'n trio cadw chi dan reolaidd. Er hynny, mae'n noson wyddiannus iawn ac wedi bod felly ar 7 mlynedd. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r bobl leol sy'n dod i gefnogi'r noson nadoligaeth bob blwyddyn, ond y fwy na hynny, dwi'n gwerthfawrogi'r holl gefnogaeth dwi'n ei gael ar hyd y flwyddyn ac yn ystod y 10 mlynedd diwetha, a dwi'n gobeithio bydd Tŷ Bach Twt yma eich gwasanaethu am flynyddoedd eto i ddod. Wel, diolch i ti Nia am roi ychydig o hanes Tŷ Bach Twt i ni. Odi, mae'r siop yn dwt mewn maint, ond y tu fewn mae dewis afithrol o nwyddau o bob math a chroeso cynnes yn disgwyl pawb. Galwch fewn y tro nesaf y byddwch yn pasio, ac os dewch chi adeg yn adolig, efallai byddwch yn ddigon lwcus i gael cynnig mynd pei a dysied fach o wyn poeth. Pob dymuniadau ti Nia ac i siop Tŷ Bach Twt. Diolch i ti.